Fiafia lava toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le isi foi faaopoopoga lenei o tala fou mai Samoa i mea o lo o tutupu ai, usi maia le faafofoga. E le o se vaaiga lelei le silasila a le Ofisa Sili o Aoga, AeAu Chris Hazelman, ia maka o le fanau i le tausaga 13 lea ua aliali mai i le tausaga lenei i suega o le tausaga 2024, ua toe palasi i lalo le 18% mai i le tausaga e 2013, sa i le 65%, a o lea ua 47% i le tausaga ua mavae. I le feiloaiga AeAu ma le au tusitala nei e faailoa manino ai, e 3,937 alo ma fanau sa sue i suega a le Malo, ae na o le 1,523 na ausia maka e ulufale atu ai i le Iunivesite Aoao o Samoa i lenei tausaga 2025. O togi o tatou primary, ia, ua i ai le suiga. A slow progress, but it's a progress. O tatou kolisi, ia, pei ona ou fai atu, tele lava le galuega, we have a lot of work that we have to do. O le faanoanoaga ia AeAu, o le isi 370 o fanau e le i pasi, e faaiolelea au atu i maka o le Iunivesite Aoao o Samoa, ae le o ausia foi maka e ulufale i nisi o polokalame o lo o aoaoina e le Iunivesite. O lo o i ai foi finagalo o faaalia nisi o matua ina ia toe silasila totoa le tausaga nei, pe le o le tuufaatasiga o le tausaga 12 ma le 13 lea ua i ai lea suiga tele. E silia i le $13,000 le seleni ua foaina le Taitai o le Malo o Papua New Guinea e tauala atu i le asosi o ona tagata o lo o i Samoa i le afioaga o Vailele e ala i lo latou talimalo i ona taitai a o i ai le fonotaga a Malo o le Taupulega ia Oketopa le tausaga ua mavae. E le gata o se agaga faafetai atu i tapenaga a le afioaga, ae o se sootaga faapaaga lea ua amata e ala i lea seleni e lagolagosua ai le Malo o Papua New Guinea i le afioaga i nisi o vaega e agai i le lumanai. O le seleni na foaina e $20,000 kina, lea na maua ai le seleni e $13,607 ma le 12 sene. O se faafetai mai sui o le afioaga i le asosi a tagata Papua New Guinea, aemaise le alii Palemia o si o latou atunuu, i lea fesoasoani tau seleni ma le sootaga vavalalata faapaaga ma le afioaga. Ua taunuu le 6,000 o tui puipuiga o le faamai o le talevivini po o le whooping cough i lo tatou atunuu, e fesoasoani le le taofiofia o le pepesi o lea faamai i le taimi lenei, ae na amata faalauiloa mai ia Novema o le tausaga ua mavae le oo mai o le faamai i lo tatou atunuu seia ausia lenei taimi. O le taimi muamua lea ua maua ai le vailaau o le Boostrix i Samoa, e le gata o le talevivini, ae i ai ma isi faamai e lepetia ai e lea vailaau e tasi. Mai i le 363 o gasegase na ripotia i le maota gasegase i le lua vaiaso talu ai, e toa 24 i latou ua faamaonia ua pesia e le siama. O fanau i lalo ifo i le 5 tausaga e 184 i latou ua pesia. Ese mai ai le 124 o fanau i lalo ifo o le taitausaga le matutua lea ua aafia. I faamaumauga o le toatele o i latou ua aafia o le atunuu e mai i Upolu, ae na o le toatasi o lo o faamauina mai Savaii. Ua sainia le faamatuuina atu o le vaevaega o le $100,000 i Faalapotopotoga Tumaoti i le atunuu e le Afioga i le Minisita o Tinā ma Tamaitai Atinae o Nuu ma Agafesootai ma le Komiti o se vaega fesoasoani mai le Malo mo faalapotopotoga o lo o galulue e uunaia polokalame e taofia ai sauaga e faasaga i tinā ma tamaitai. O ia faalapotopotoga e aofia ai le Soul Talk Samoa, le Samoa Rejuvenate Youth Group, le Salvation Army ma le Lakapi Samoa. Na sainia ai foi ma le isi $200,000 e faamatuu atu le faalapotopotoga o le Toomaga mo e Puapuagatia, e le gata o le tausia o alo ma fanau ua sauaina, ae o le uunaia pea o polokalame faalauiloa e tineia ai sauaga o lo o aafia ai tinā ma tamaitai. O le Afioga i le Minisita e Alagaʻia Tiaituau Tufuga, na ia faamalosiau ia faalapotopotoga e aua le tuuina le taulogologo tuitui pea i le atunuu e ala i a latou auaunaga ina ia maua pea se Samoa filemu ma saogalemu. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso, faamanuia le Atua i galuega o le a feagai ai si o tatou atunuu. Faasoifua ia.